Pemirsa, Satpol PP Kota Kediri bersama Dinas Penanaman Modal daerah setempat menertibkan sejumlah baliho dan papan reklame yang tak mengantongi izin. Segala jenis reklame bodong ini diturunkan petugas termasuk milik pasangan bakal calon wali Kota Kediri 2018, Gus Ais dan Jono. Petugas Satuan Polisi Pamong Praja Kota Kediri bersama Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu Satu Pintu terus menyisir setiap sudut Kota Kediri untuk melakukan penertiban baliho atau reklame bodong. Sejumlah reklame tak berizin tersebut diturunkan termasuk milik pasangan bakal calon wali Kota Kediri 2018, Aizuddin dan Sujono Teguh, yang tersebar di banyak titik dengan ukuran yang sangat besar. Selain tak berizin, baliho besar berwarna merah itu bahkan tampak menutupi baliho dari program pemerintah Kota Kediri. Penertiban dilakukan di hampir 10 titik, diantaranya perempatan Jalan Kawi, perempatan Semampir dan Ngampel, Mojoroto, dan nantinya ini akan dilakukan secara bertahap di seluruh Kota Kediri. Dari pemilik reklame tersebut mencari bisa langsung ke kantor Satpol PP. Tapi jenis reklamenya apa aja? Jenis reklamenya yang kita tertibkan yaitu reklame spanduk berkaitan dengan Basar GNI, pameran buku, dan ada beberapa dari partai, dari calon wali kota yang kita indikasikan. Sementara itu, menurut Kepala DPMP-TSP Kota Kediri, Anang Kurniawan, baliho tersebut memang tak memiliki izin. Sebagian izinnya telah kadaluarsa. Pemilik wajib memperbarui izin tersebut dan membayar pajak sesuai aturan yang berlaku. Terkait ini pemasangan reklame ini, jadi reklame itu kan ada beberapa kategori ya, di antaranya yang permanen, non permanen. Jadi saat yang permanen itu mereka harus punya IMB, karena di situ ada konstruksi dan lain-lainnya. Nah, dari situ setelah IMB kan dia harus membayar pajak reklamenya, itu rutin kan setiap tahun. Di saat mereka tahun berikutnya sudah di masa dia habis, masa pajaknya habis, dia harus segera memperpanjang. Dan saat mereka tidak berpanjang, kita lakukan teguran dan lain-lain, kita komunikasikan untuk segera berpanjang. Saat mereka tidak berpanjang, ya udah akhirnya mereka tidak ada etikat. setahun ada berapa? Materi reklame nantinya akan diamankan di Mako Satpol PP Kota Kediri atau kantor DPMP-TSP sebagai barang bukti dan bisa diambil kembali oleh pemiliknya. Dari Kediri, Nanang Masyari, BBS TV.